Welcome to Mama Channel. Like dan subscribe karena subscribe itu gratis. Nanti baru kita minum, karena rasanya juga nggak asam karena pakai madu ya Mam. Rasanya itu kan Mam pedih, agak menggigit, manis, asam, enak Mam. Dan ini saya sering lakukan kepada anak saya kalau batu panjang. Ini dibuat kalau bisa teratur, kalau memang badunya terasa pedih itu 1 hari 3 kali. Rasa pedih. Memang rasanya pedih Mam, tapi rasa gatalnya itu enak gitu.